Titus même, il peut tout. Il n'a plus qu'à parler. Si j'en crois, ses serments redoublés mille fois, il va sur tant d'états couronner Bérénice. Pourrais-je sans trembler lui dire... Je vous ai. De la reine et de moi. Que dit la voix publique? Rome ne l'attend point pour son impératrice. On sait qu'elle est charmante. Et de si belles mains semblent vous demander l'empire des humains. Il ne reste que l'histoire. Rien que cette rocaille de marbre sous les pas. Cette poussière. Et le bleu des colonnes noyées. La mer a gagné sur la terre de Césarée. Titus m'a commandé de vous déclarer qu'à jamais, l'un de l'autre, il faut vous séparer. Jamais, puisqu'il faut vous parler, mon cœur de plus de feu ne se sentit brûler. De la crainte à l'espoir, de l'espoir à la rage, et je respire encore. La nouvelle de la douleur éclate et se répand sur le monde. La nouvelle parcourt les mers, se répand sur le monde. L'endroit s'appelle Césarée. Césaréa.